tule pikali. Saada jalad pikaks, saada käed üle pea. Anna endale siirutus ja venitus ja jällegi luba ennast veidikese nõgusaks. Kõik see sobib. Jalad lähevad pikaks ja käed üle pea ja hüljed ja välja hingates lase keha täiesti vabaks. Ühe hästi pika ringutuse teeme veel. Siruta ennast pikaks ja välja hingates pinguta vaagnapõhi, alakõht, talje, tunne, kuidas ülakeha, alakeha tõmmatakse teineteise poole ja ainult käed ülevalt alla, ülesse tagasi. Välja hingan ülevalt alla, ülesse tagasi. Pöiad tõmban enda poole, vaagnapõhjale kerge pingutus, alakõht sisse suunaga ülesse pingutusse, väike nõgusus jääb. Ja jällegi see tunne, et liiguvad ainult käed, aga ma hoidsin kerelihastega nii ülakeha paigal kui vaagna paigal. Selline tunne nagu suruks midagi alla, kui tood käsi on ja välja hingates tugev ja käed, 2 tükki veel. Ülakeha tõuseb kaasa, vaatan sinna varvaste poole, alla tagasi. Vaatan varvaste poole, alla tagasi. Samal ajal jälle tunne, õhk välja, alakõht sisse üles, roida kuusanukid üksteisele. Sama veel on ja tahangi vaadata, mis seal jalgade juures sünnib ja järgi. 2 tükki veel, piisikene nõgusus jääb. Ja me asume asja kallale, ülakeha tõuseb, üks jalg ka, sirutab öid, alla tagasi. Teine pool, sirutab öid, alla tagasi. Ja tunne, et vaagnale jäi see neutraalne asend. Ma hakkan jälle pingutust andma läbi alakõhu ja läbi ülakõhu liigun. Julgelt välja hingates. Teeme 2 kummagi poolega veel. Nii kui sa tunned, et jalatõste on palju või teeb näiteks sulle alaselgmuret, siis ära tõsta, see on sinu valik. Kui kõik on okei, me proovime tõsta mõlemad jalad. Üles, alla tagasi. Välja hingan üles, natukene jalad tõstab, alla tagasi. Sama veel, kui 2 jalga on palju, siis teen 1 jalaga. Ja jätka see sama veel. Proovime 4 kordust veel, üles kas 1 jalg või mõlemad. 2 veel, 1 veel, hoia, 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 võib-olla ka ainult ülakeha, et jalad on maas, veel 4 hoia, veel 3 hoia, veel 2 hoia, 1 ja anna järgi. Assa puhkus, lase jalg ühele poole, võta kõhu peale. Hästi oli sirglihas pealt tunda, aga samas tegelesime sellega, et asendit hoida ilusti kenasti. Me jätkame siit põikilihastena, ehk siis põlvpuusa kohale, jällegi käed pikad kõrval, kaktuse käed kõrval, kuidas sul on mõnusam. Ja lähme vaheldumisi ühele poole ja tagasi. Välja hingad õhk läheb teisele poole ja tagasi. Õlatabalud jäävad, pööre. Ja tulen tagasi. Pidurdus ja pingutus tagasi. Pidurdus ja pingutus tagasi. Mõlemad pidi on töö. Kontrollin, anna endale aega. Ja tasapisi saad minna kaugemale, kui tunned, et peaks, et kui üldse mingit survet ei ole. Aga kui sa vähegi tunned, aha, keha tõmbab keskosa teadlikult kokku, pidurdab, siis on kõik hästi. Jää ühele poole diagonaali, siruta pealmine, alumine, pealmine, alumine, pealmine, alumine. Jälle proovin teha nii, et pealmine põlv on alumisega kohakuti,
Ehk siis tõsta ka seda pealmist puusa põrandast kõrgemale. Veel 4 ja 3 ja 2 keskosa hoia, 1 ja teisele poole. Pööra, hoia sen tõlavööde jäi, pealmine, teine, jalg, jalg. Kui sa lased siit hästi nõgusaks, nii et need alumised roigid apalud väga ülesse tõusevad, siis on see hetk, kus ülakõhuga jälle suunata natukene ülaselga põranda poole. Nagu siis, kui meil käed lähevad üle, me pöörame, suuname põranda poole. Ja too jalad tagasi keskele. Jätkame vaheldumisi. Pealmist jalga sirutan. Pealmist jalga sirutan. Pealmist jalga sirutan. Ja tagasi. Õlavööde jäi. Pingutasin ülakõhuga, alakõhuga. Hoian väikse nõgususe, mis tähendab, kui tulen keskele, ei lükka jõuga põrandasse, kui lähen pöörama, ei luba nõgusaks. Et need nokid ikka üksteisele. Kui sobib, siis mõlemad jalad pikaks ja tagasi. Pikaks ja tagasi. Pikaks ja tagasi. Hästi. Tule üks kummagile poole veel. Ja. Hästi. Puhkus. Lase jalad vabaks, lase keskosa vabaks. Töötasime eesmise osana. Põikilihastega siit roiete vahel, puustanukkide vahel. Ja tagapool ka. Alustame jälle lihtsalt. Alaselga põrandasse rullides. Ja annan järgi. Rullin põrandasse. Ja annan järgi. Lähen veel alaselg ja järgi. Märka seda, kui sa alaselga surud. Eesmärk ei ole just see, et ma hästi tugevalt sinna põranda vastu sain, vaid pigem jälle tunneta seda, et põrandat surudes, mida see keskosa teeb. Et ta tuleb sisse poole, et need nukid lähevad üksteise poole, et ma hingan välja. Rinnak häbemõelu üksteisele, sirglihas, siit põiki. Tulevad diagonaali pingutused. Ja lähme lüli haaval üles. Ja nüüd tagapool vastu otsib taas neutraalse. Läbi kumeruse tuleb, otsin taas neutraalse. Läbi kumeruse. Ja jätka aga veel. Eestöö, tagatöö. Õhk tuleb, õhk läheb. Jätka veel. Mis ta nii kurilugu on? Läks natuke kergemist. Ja. Jääme üles. Kohe tagasi olen tagasi. Jääme üles, puusad, jalad veidi lihtsamalt ja siruta vaheldumisi põlvest ja järgi. Põlvest ja järgi. Puus hoidsin üle, eespoole hoidsin tugevalt, käed õlad surun kergelt põrandasse ja jätkan sama veel. Hoides oma asendit ja käed kukal tugevad maas. Jalad tugevad maas ja jätkan. Jätame ühe jala pikaks, reied paralleelselt, lasen puusa alla ja puus üles. Puus alla, üles. Läbi tuhare, läbi kõhu. Puus alla ja üles. Alla ja üles. Veel 4. Veel 3. Veel 2. Veel 1. Tule korraks alla. Jah, lõdvesta jalad külgedele, kõhu peale. Nüüd tunned tugijalad, see mis oli tugijalg, reie tagumine osa tegi hea töö. Me rullime taas. Puusad lüli haaval üles. Ja lüli haaval alla tagasi.
Jääme üles, hoia, siruta nüüd teine jalg, reied paralleelselt, puus alla ja tõuse. Alla ja tõuse. Nagu teeks ühe jala peal kükki. Jalga hoian, puus käib alla, puus tuleb üles ja siit veel 4 sellist veel. 3 sellist veel. 2 sellist veel. 1 selline veel. Ja puusad alla, jalg alla ja väike lõdvestus. Väga tubli. Sest kui ring täis, jällegi alustame eesosa. Seekord saada käed üle pea, jälle roida toitsi, sõrmed kukla alla, ülakehadest, jalgade suunas ja tagasi. Ma alustasin nüüd kõige raskemast harjutusest. Nüüd on jälle kergem, vaatan sinna jalgade poole. Ka jalad on lähemal. Pisike nõgusus jäi. Jätka sama, jalad täisnurga alla, üles ja tagasi. Väike nõgusus selja alla jäi. Veel 4 sellisel kujul, veel 3 sellisel kujul ja me lisame tasapisi jala, nii et tõuse, saada 1 jalg ja tagasi. Tõuse, saada teine ja tagasi. Läheb, tuleb. Väga sügavale pole vaja, las ta jääb sinna teise jalavarvaste juurde. Ja jätka veel. Jalg võib olla kõrgemal, sa võid ka lakke sirutada ja kõverdada tagasi. See variant sobib ka väga ilusti, aga jälgi seda. Ei lubanud punni, hoidsin tugeva, hoidsin nõgususe, õhk välja, see tsentrisse tunne. Ja viimased 4 teeme veel kokku, 4, nii enam-vähem loen, 3, 2, 1 ja alla. Põlved korra kõhu peale, maas sinu puhkus. Ja me jätkame. Täisnurgalt, tagurpidi, kaevasin jalgratta ringi. 1 jalg tuleb, teine läheb. Ja 1 tuleb, teine läheb. Õlad maas, kukal maas. Välja hingan, nõgususe hoian ja lubasin nukid üksteise poole. Jätka sama, rulli pealad üles nagu päris alguses. Vaatan sinna varbaotste juurde, mis seal toimub. Ja veel 4 siit, 3 siit, 2, 1, jäta 1 jalg pikk, lakke teine põrandale. Vaheta, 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 vaheta. Jalg võib olla põlvest kõverdatud, et sa käid päka peale ja tuleb. Nõgusus jäi, eespool tugev jäi. Veel 8, loen, kui vaja puhka vahepeal 7, loen, 6, loen, 5, loen, 4 ja 3 ja 2 ja 1 ja puhkus. Hästi, väga hea. Meil oleks aeg minna jälle põiki. Eesosa saanud läbi jalgade, läbi ülakeha tõsteta. Eelnev tegime põiki liigutades alakeha, siis nüüd jällegi ülakeha juurde. Vaheldumisi. Tõusen, pööran. Tõusen ja pööran. Tõusen, pööran. Tõusen, pööran. Kui sa tunned, et kuidagi nagu logiseb see liikumine sul siin, et kuidagi ei tule tõusmine, ei tule pööret, sa võid jagada ka kenasti 2. Ma tõusen, pööran, keskel ja alla. Sinu valik, kuidas pidi sa tunned, et sa justkui saad selle parema kontakti oma pingutusega ja suunaga. Kuhu sa pingutad? Jah, on ja kas tõstan ja pööran
või kui tunned, et ahah, see mulle sobib, lähen järjest pöörates. Jalad olid maas. Aga kui oled valmis, jalga vastu, vastu ja järgi, vastu ja järgi, vastu ja järgi. Kui sa teed pausiga, siis on see tõuse, pööra, keskel, alla. Tõuse, pööra, keskel, alla. Sinu. Me teeme 4 kummagile poole veel. 4 ja 3, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Kui veel jaksad, tule järjest. Üks pool, teine pool, üks pool, teine pool. Vaagen püsib, ülakeha pööran, seekord jalgade poole on ju. Ja läksime veel 4 ja 3 ja 2 ja 1 ja puhkus. Täpselt jällegi nii, kuidas on hea on ja ta tõmbab nii selle kõhu kokku. Sellepärast me teemegi taas vastu tagumise poole. Näin, üks jalg, teine jalg risti peale. Pööra pealmist jalga nii lahti, kui sa saad, aga tunned, vaagen on otse. Väike nõgusus jääb, käed õlad põrandasse ja läksin puusadesse ja järgi. Puus ja järgi. Puus ja järgi. Puus ja järgi. Jällegi läbi tagapoole, tuhar, selg. Nii, ütleme vahepeal pillu, keda ma näen. Hästi, tõsta käed enda ette, sõrmedega lakke ja jätka sama. Üles ja üles. Üles, väga hästi, veel loen 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja käed koos ja sõidan jalast pealmisest mööda. 6, 5, 4, 3, 2, selja peale ja jalast mööda vetru. 6, 5, 4, 3, 2, 1, selili, 2 tükki veel, uuene vetrumine, jalast mööda. 6, 5, 4, 3, 2, 1, väike nõgusus jäi, üks kord veel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, jäta käed ette ja jätka puusad, vetru 3 väikest. 3, 2, 1 ja alla. 3, 2, 1 ja alla. Jälle väike tõsta puusaga, tuhar pingutab järjest rohkem, kõht pingutab talle ilusti kenasti vastu. 3, 2, 1 ja järgi. Kui vaja, pane käed põrandasse. Me teeme 4, 3 veel. 3, 2, 1 ja järgi. 3, 2, 1 ja järgi. 2, 3 veel. 1 ja järgi. 1, 3 veel. 8, tuleb ette üleval. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lase alla, luba puhkus. Me vahetame teise poole. Kuidagi on nii kurjade lugude otsa sattunud täna. Nüüd peaks vähe sõbralikum olema. Teine pool, jalg laest, risti teisele. Jälle vaagna hoia, väike loomulik nõgusus, tunnen, et puusanuki tuleb üks ülespoole kui teine. Käed ees ja läksime. Puus ja järgi. Ühes tükis. Suru põrandasse ja tagasi. Siis kindlasti jälle pinguta tuhar vastu, seda ma alati tuletan meelde. Kuna ta on pigem selline laisapoolne lihas.
et pigem laseb jalgadel töö enda eest ära teha, et näiteks kui me ka kükke teeme, siis ega see tuar taha sealt väga tööle minna, ta pigem laseb reitel teha selle sirutuse. Et ole teadlik sellest tagapoolest. Meil on 8 ühekaupa veel. Õlad abalud surun põrandasse mõlemad. 4, 3, 2, puusad all, käed koos, ülakeha vetru 6 korda põiki. 6, 4, 3, 2, 1, alla, tule veel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, alla, 2 kuute veel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 kord veel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, käed ees ja puusad vetrusime, 3 väikest läksime ülesse. 3, 2, 1, alla. 3, 2, kasvatan pingutuse natuke veel rohkem. Väike, väike, aga tugev. 3, 1, 2, 3 veel. 3, 2, 1. Proovi, et sa oled võimalikult stabiilne. Ja läksime 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja tule alla. Super. Kõhu peal külgedele, nii kuidas kõige parem on. Ja tiiruga tagasi, meil on 1 tiir veel teha eespool, põikilihased, tagapool siin selili olles. Selleks tallad kokku, jalad limblik asendisse, võid panna natukene kaugemale, et kannad ei olegi väga ligidal. Käed üle pea ja tule ainult käed. Käed ja tagasi. Et sa saad jälle siis selgeks, et me ei liiguta käsi. Ainult pea. Noogutan tagasi. Saad jälle kätte, et see ei ole pea. Lõug jääb kaela sisse ja see on ülakeha. Peelun jälle kandade peale ja tagasi. Kandade peal, kui sa lased käed üle pea, saad rohkem kasutada hoogu. Kui jätad käed ette, seda käte liikumist ei tule ja tuleb ainult ülakeha tõsta. Jalgade suunas, vaatan ja tagasi. Vaatan ja tagasi. Ära unusta väikest nõgusust. Kaks tükki veel ühekaupa. Ja me asume kohe asja kallale. 8 vetrume. 8, 7, tahaks kogu aeg minna rohkem. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Järgi, tule veel. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Järgi, 2 8 veel, läksime. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 8 veel. Välja vaadna hoidsin nagu sa hoidsin. 4, 4, 3, 2, 1. Puhkus. Eesosa sai. Pööragi siit jalad nõks, nõks külje peale kokku. Nihuta puusa hops veidi tahapool, põlvi võib-olla et endale lähemale. Alumine käsi, mis on õlg põrandas, kukla alla. Teine käsi pikkuses ja läheb kandade poole tagasi. Põiki, siia põiki kõhu peale. Ja täpselt sama nagu ennegi. See ei ole ainult käsi, mis liigub. See ei ole pea, mis noogutab. See ei ole pea ja käsi, mis tuleb. Vaid see oli roide, puusanuki. Lükka natukene alumist külge põrandasse, sul on lihtsam tulla. Lähme veel. Alakõht tõusis sisse ja üles. Veel 4.
ei lükka punni 3, jalgu surun kokkupoole 2, 1 ja kuna me vettrunud oleme, siis teeme 8, 8, 7, keegi tõmbab 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 8 veel välja hingan, alatud, vaagnapõhi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja järgi. Saada käed üle pea laialt, anna see puhkus. Ja enne kui teine pool, pööra tagasi keskele, vaage, jalad, ülakeha. Too jalad päris kokku ja puusa tõsta siin. Eespool vastu, üles. Käed veidi surus, üles, üles. Jalad mõnusalt lähedal, nii et ülesse saan tõusta koos ühe kanna tõstmisega. Kand ja üles, kand ja üles. Jalad kitsalt koos, mõlemad kannad ja kitsalt tõuse. Mõlemad ja tõuse. Veel, ettevaatust kui krampi tahab minna, siis liiguta, siruta. Tee siia 4 sellist veel. 3 sellist veel. 2 veel. 1. Lase alla. Puhkus ja teine pool. Pane korraks jalad siia tallad kokku limpikasendisse. Pööra jalg teise peale. Tõsta puusa veidike selja taha, põlvi kõrgemale. Saada alumine käsi kukla alla, pealmine käsi vaba. Käsi, pea, tegime ülakeha, ülakeha ja järgi. Ülakeha ja järgi. Õhk välja, keskus tugevaks. Liigun jälle roietega puusanukil. Alumist külge, suunan veidi põrandasse. 4. 2. 1 ja tagasi. Pööra selja peale tagasi. Jäta jalad puusa laiusesse, käed maas ja viimane kord tagapool siin, jalgadel väike laius. Tuhar veel, kõht alla vastu. Nii ma hoidsin lülisamba asendit. Ja jalad võib-olla veidi kitsamaks, kuidas sa tunned, et sul on tugipind hea. 1 jalg läks lakke ja me tõusime veel 8, 7, 6, lükka 5. Siin on ka see, et ma hoian puusa ühel joonel. Kas korpus? Vaheta vahepeal teine jalg. Marika täpsustab, mul on täitsa meelest läinud nagu arvata või mis asi mul tegemata jäi. Põiki vettrumisega. No näed, keegi ei kutsu mind korrale siin saalis. Aga praegu on puusa tõsta teine jalg üleval, on ju? Jah, väga ilus. Põiki korpused, jah. Kohe teeme järgi. Aga siis ei jää tulemata. Veel 4, veel 3, 2, 1, tuule alla. Teeme jaladele tagasi sellele küljele, kus me viimati olime. Nihuta veidi puus, tõsta ülakeha ja läksime vetrumised. 3, jah. Välja hingan, väike ja alla. Väike ja alla. Väike ja alla.
väike, väike, väike ja tuleb 2 korda 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja nüüd vist võib vabaks lasta. Ma ei julge enam ekraani poole vaadata. Puhka korra. Mitu ringi oleme teinud eest, põiki, taga. Nüüd külje peale. Tule külje peale, jäta alumine käsi pea alla, nii et me tuleme madalalt. Pöiad endale, jälle ülevalt vaatan enam-vähem üks pikk jutt. Tõmban alumise külje tugevaks, ehk justkui siin all olekski midagi sellist, ma ei tea, kas teravat või külma või et hops, ei taha üldse sinna alla pihta minna. Pealmine käsi las olla esialgu maas ja me tõstame pealmist jalga veidikene ja tagasi alla. Nii palju, et paagen kaasa minema ei pea. Nii kui sa tunned, et alumisel küljel on võib-olla natuke kõva, siis kui sul on sealt äkki midagi võtta alla, või saab panna matti mitmekordselt. Hoian asendi, pealmine jalg tõuseb. Ta tõuseb veel 4 sellisel kujul, 3 sellisel kujul, 2 sellisel kujul, pealmine, alumine ja koos alla, pealmine, alumine, koos alla, pealmine, alumine, koos alla, pealmine, alumine ja koos, pealmine, alumine, koos, 2 tükki veel, hästi pikk ja hoitud tunne, see sirutuse tunne läbi vaagnapõhja ja lülisambad, tõsta koos ja järgi, tõsta koos ja järgi, talje jäi. Ja veel 4, 3, 2, hoia jalad üleval, pealmine käsi jalgade peale, pealmine käsi teeb ringi ees, selja tagant, sina hoiad jalad üleval, püsid külje peal, käsi käib, teeb suure tiiru, keha kaasa ei kuku, keha hoiab oma asendi, tuhar tugev, eespool tugev, 2 tiiru veel. 1 tiir veel. Ja lase alla. Alumine käsi veidikese ettepoole diagonaali, tõuseb üla, alakeha koos, ülakeha, alakeha koos, üles ja järgime siit külje pealt nüüd. Lähme veel 4, 3, 2, jätan meelde, meil on 2 7 vetrumist, lähme 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tule alla, 1, 7 veel, läksime, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alla. Käsi üle pea, pealmine jalg veidi tahapoole, külg pikkusesse. Jäta käsi üle pea, jalad kokku, tõsta ülakeha veidikene maast üles, nii et ma lükkan jälle natuke neid alumisi keskmisi roideid põrandasse, eestpoolt toetan, altpoolt toetan ja alumist kätt surun veidi põrandasse. Pealmine jalg, kõhu peale ja järgi, kõhu peale ja järgi, kõhu peale ja järgi, väga okei. Tõsta alumine jalg ka maast üles ja jätka pealmine, kõhu peale ja järgi, kõhu peale ja järgi. Proovi ennast teha jälle kergeks, et ma natukene surun käega põrandasse, natukene surun justkui puusaga põrandasse. Pööra ennast veidikene selja taha, et sul oleks ruumi liikuda ja mõlemad põlved küünarnukiga kokku 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1
ja puhkus. Käsi üle pea, jalg tahapoole. Ja enne kui me vahetame teise külje, teeme 2 asja siin kätele. Ja õlavarre tagaosale rohkem. Esimene, kõverda jalad põlvest, tule üles ja pööra ülakeha põranda poole. Et ma saaksin jälle pöörata, vaatab naba põlvede suunas, vaagen otsa. Alakõht tuli sisse üles, pöörasin rinnaku. Tegime käte kõverdused. Kõige leebem variant. Kõverdan ja lükkan. Kõverdan ja lükkan. Saadan küünarnukid laiusesse, toon küünarnukid kokku tagasi. Laiusesse ja kokku tagasi. Jätka sama veel. Ainult et pisikese vahega too käed veidi kitsamaks, tõmba küünarnukid väljas sisse ja küünarnukid tulevad hästi kehaligidalt. Enam ei ole lai, vaid siin alumiste roiete juures. Kõverdan ja üles. Kõverdan ja üles. Kui saad, pealmine jalg pikkusesse. Väike lisaraskus. Vetru 3 väikest. Läbi käte. Käed, käed, käed. Lükkan. Käed, käed, käed. Lükkan. Käed, käed, käed. Lükkan. Üks veel. Käed, käed, käed. Lükka üles. Pööra jälle siia. Külje peale rohkem, kummale poole sa kodus parasjagu oled, kuidas pidi sa parasjagu oled. Pealmine käsi maas. Alumise käe võtsime eest ära. Pealmist kätt, küünarnukist kõverdan ja lükkan üles, see on kõige raskem. Küünarnukist kõverdan ja lükkan põrandasse. Kõverdan ja lükkan. Jälle kas või natukene või kas või see, et ma hoian ennast juba siin käe peal, tõmbab seal õlavarre tagapoole töösse, et triitseps läheb töösse. See on jälle see, et mida lühemaks need varrukad lähevad, siis seda rohkem me tahame, et see triitseps seal all tugev oleks. Ja see on alati küsimus, kuidas seda saab. Aga ega väga ei saagi. Puhtalt niimoodi harjutamisega ta tuleb ja talle neid harjutusi anda, sest igapäevaselt ta väga palju ei pea väga käega kätt jõuga sirutama. Ikka teed, jah? 4 tükki veel. 2, 1 ja üles. Hästi. Lähme teise külje peale. Aina, sest triitseps läheb siis tööle, kui meil on vaja midagi tõugata. Aga meil ei ole vist igapäevaselt väga midagi tõugata. Põld või künna. Läksime teisele küljele päris algusest peale. Käsi peal. Vaatasin jälle jalad kohakuti. Keskus tugev, olen kergematil ja ainult pealmine jalg tõuseb ja järgi. Vaagen jäi, jalg tuleb ja läheb. Tõuseb ja järgi. Üles ja alla. Märkan nii palju, ka kõige lihtsamate harjutuste puhul, et mida ma siis nende kerelihastega teen. Et kas ma uian seda pingutust teadlikult või ma hoopis mõttega rändan kuskil. Tuleb nagu tuleb. Või isegi selle lihtsama harjutuse puhul, et ma hoian teadlikult tugeva. Alumine jalg juurde. Pealmine, alumine, koos alla. Pealmine, alumine, koos alla. Pealmine, alumine, koos alla. Tule veel. Pealmine, alumine, koos. Üks kord selline veel. Ja alla. Saada käsi jalgade peale. Alumine käsi kergelt ettepoole. Ja tõusen. Ülakeha, alakeha koos. Ja järgi. Koos. Ja järgi. Koos ja järgi. Lisaks eespoolele, tagapoolele. Pealmine külg, see liikumise pool. Aga hoia jällegi. Reie siseküljed teineteise pool. Vaagna põhi ülesse poole. Ehk siis kukla suunas, see aitas lülisambast sirutada. Ja läksime 2 korda 7. Vetrus 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja järgi
Ja tuleme 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hoia. Pealmine käsi teeb ringid eest, üles, selja tagant läbi. Hoian ülakeha, mitte niivõrd alumise käega surudes, kui et oma keskosaga. 4 ringi lähme veel. Tasakaal ära ei kao. 2 ringi veel. 1 veel. Ja lase korraks alla. Käsi üle pea, jalg pikaks. Ja tõuse taas jalad kokku. Ülakeha üles, pealmine käsi üle pea, jalad tõsta. Pealmine põlv, pealmine käsi kokku. Alumine jalg võib olla maas, ka kui sa jaksad, hoia ta üleval. 4 veel siit. 3, 2. Pöörasime veidikese selja taha tuara peale ja mõlemad kokku 8. Aita natuke küünarvarrele. 7, 6, 5 ja 4, 3, 2, 1 ja puhkus. Kerelihased korraks puhkavad, küljed külje peale võib olla kõige mõnusam. Ja läksime üles istesse. Põlved koos, naba vaatas koos jalgadega, rinnak pööras. Laiad kätekõverdused alustame. Ära väga kaugele mine, ole pigem kätega lähemal. Saada küünarnukid, too küünarnukid. Saada ja too. Mulle hästi meeldib tegelikult see asend, see suund liikuvuse pärast on ju lülisambale. Homme jinnis teeme seda. Kui jalad on kõverdatud ühele poole ja ülakeha teisele poole. Käed kitsamaks, natukene rohkem jalgade poole, talje poole. Hoian küünarnukid lähedal ja lükkan. Ta on jällegi meile harjumatu suund. Aga ütlen jälle sulle seda, see on see, lükkaks kapi eest ära, midagi lükkan ära, alumiste roiete juurest lükkan eest ära, tahaks laude nihutada natukene. Jalg pikaks, kui sobib. Ära unusta, kätega lükkan, kätega pidurdan, sest siin võib hakata see tagumine jalg meid kiirutama ja siis on 3, läksime. 3, 2, 1, käed. 3, 2, 1, käed. 3, 2, 1, käed. Jätka 3 veel. Võib täiesti olla, et sa ei leiagi väga käsi üles, sest sa tunned, et see kerepööre on palju rohkem see, millega sa tööd teed esialgu. See sobib, kõik sobib. 2, 3 veel. Enam-vähem. Viimane. Ja hästi. Jäime külje peale istuma. Pealmine käsi oli ees. Alumine käsi võta eest. Kõverda ja lükka jälle pealmist sirgeks. Kõverda ja sirgeks. Kõverda, sirgeks võib pealga olla. Mida kõrgemale tõuseb, seda raskem on, sest et ülakeha läheb järjest raskemaks. Mida allpool on, no ei saa öelda, et seda kergem, aga natukene lihtsam. Meil on neid üheseid kõverdada veel. Lükka, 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 leia see tunne üles. Just see tunne, et keha on tugev ja ma liigun läbi käe. Ja nii 4 veel. 3 veel. 2 veel. 1 veel. Ja tõuka üles. Lõdvesta korra käsi ja lähme pöörame. Toeg põlvitusse. Korra kumeraks, nõgusaks. Me paneme küünarnukke maha veel ja küünarvarsi. Õlgranne kohakuti, põlvpuus kohakuti, talje tugev.
oma kerge nõgususega, ei vaata väga alla, ei vaata väga üles ja panime küünarvarred maha ja tagasi. Küünarvarred maha ja tagasi. Jäta raskust võimalikult palju käte peale, ehk justkui tahaks jääda nina otsaga võimalikult kaugele. Ja jälle otsin selle tagapoole üles. Ja niimoodi veel nii enam-vähem 4. 3. 2. Jää küünarvartale. Küünarvartal hoia. Peopesad võib olla paralleelseks, võib olla maas. Üks jalg toengusse, teine jalg toengusse ja üks langu asend küünarvarta. Võid olla põlved maas, väikese oma nõgususega, ei kuku, ei lükka väga üles. Jään pikkus raskust käte peal ja hoian. Sfinks on ju ilusad käed, tugev keha. Hoia seal veel 4. Sa oskad välja hingates panna keskosa rohkem pingutama. Ja proovi seda hoida sisse hingates. Kõigest sellest teadlik. Nüüd pane see lihtsalt teadlikult töösse ja kõik kokku. Loen veel 2 enam-vähem hoida sul. 1 ja puhkus. Kandadelt läbi, käed üleval, käed jalgade juures, sinu valik. Kiusan. Saada käed üle pea. Sama lugu nagu alguses tegime. Küünarvartele, aga nüüd jätan küünarnuki kõverdatult ja lükkan ennast ninaga maha. Tagasi ja üles. Küünarvartele. Lükkan ennast ninaga põrandasse, peopesadele raskus. Tagasi ja üles. Pusi, proovi. Anna see suund, me ei ole seda varem teinud, kui hästi kunagi ammu. Ja üles. Küünarvarred. Ma läheks nagu aia alt poeksin. Üles ei saa minna. Tulen tagasi. 2 tükki veel. Eriti jälle kõik, kellel on seda arvutitööd ja kätele sellist sundasendit, siis ta ongi alguses valus ja raske ja ebamugav. Aga see annab talle seda jõudu juurde labakele, ta annab randmele liikuvust juurde, jää kandadele, püsi. Ja taaskord küünarvartele planku. 1 jalg, teine jalg. Kas põlved õhus või maas? Sinu valik. Hoia. Kui sa oled õhus, siis põlved korraks kõverdan ja sirutan. Kõverdan ja sirutan. Kui sa oled maas, korraks proovi sirutada ja tagasi. Sirutada ja tagasi. Kas koos või vaheldumisi? Kõverdan, sirutan. Alustan ülevalt alla ja tagasi üles või alustan maast. Sirutan ja panen maha tagasi. Tee veel. Hoia keha pikk. Suru kätega põrandasse. Õhk välja ja taljaõli aktiivne. Veel 4, nii enam-vähem nii. 3, 2, 1 ja taas. Kandadele. Meil on aeg minna selja juurde. Käed on ka päris kena osasid saanud. Kohtume seega kõhuli. Ja nagu on kombeks, jaladele hea paralleel, vaagna põhjad tõsta, alakõht sisse üles, ülakõht sisse vastu, kukal pikk, käed ees, otsaesine käte peal. Alustasin jälle hingamise harjutusega, sisse hingates roidad laiusesse, välja hingates vaagna põhi, talje ja keskus tugev. Hoian tugevust, kui hingan sisse. Jäta keskosa tugev
ja jalga vaheldumisi tõsta ühte ja teist. Lükka ta pikaks ja tugevaks. Hoia vaagen paigas, pinguta eespoolega vastu. Selge ei hakkaks loksuma üles-alla. Vaagen püsiks paigas ja tõsta jalga. Tõstame jalga välja ja tagasi. Teist diagonaali ja tagasi. Diagonaali ja tagasi. Jälle kõik muu hoidsin, ainult jalg. Jätka vaheldumisi, kui sulle sobib mõlemad. Aga me ei viska, vaid paneme laiusesse ja kokku. Laiusesse ja kokku. Ta ei ole hoogab, vaid kontrollitud liikumine. Viin laiuse, toon kokku jälle, kokku tuues reie siseküljed ka, on ju vaagnapõhi eriti, sest see kokku tuues on neid jälle lihtsam aktiveerida. Ma loen nii enam-vähem 4, ükskõik kummas otsas olid sa veel, sa lihtsalt tead arvestada 3, 2, tee 1 veel, jäta jalad laiusesse ja me toome läbi õhu kokku ja põrandale tagasi. Õhku kokku ja tagasi põrandale. Õhku kokku ja põrand. Veel 8. Anna see tagapool jalad, tuua sisekülg. Enam-vähem 6. Enam-vähem 5. 4. 3. 2. 1. Ja too jalad sulle sobiva laiusega. Loksuta puusalakeha, kõverda jalad, lase ühele poole, teisele poole. Nii kuidas kõige rohkem meeldib. No midagi teha ei ole, mõni kätekõverdus veel. Põlvedel, päkkadel, laiad, roided, laius. Keskosa tugev, tõmba küünarnukid sisse ja lasen minna. Sisse ja lasen minna. Lükkan põranda ära, lasen põranda poole. Lükkan ära, 4 tükki ainult veel. Ja selleks, et su keskosa peab olema ka töös ja tugev, et sa saaksid teha mõnusalt kätekõverdusi. Tean, teil tuleb kenasti, usalda on ju. Aitab küll, kandadele puhkus. Ja ühe töö siit veel seljalihastele. Põlvedelt, pöiad sirutatud või painutatud, kuidas sulle meeldib. Alakõhukoi on vaagnaasendid. Sõrmed olid kuklal. Proovin, et ainult natukene läheb puusta. Ma ei istu päris kandadele. Me ei tee istumist ega kükki, vaid me kallutame ettepoole. Ta natukene läheb, et tasakaalustada. Ja võtan puusa tagasi. Käed kuklal. Kallutan ja tagasi üles. Ma mängingi selle tasakaalujoone. See oli see harjutus, kus kujutan ette, et seal ees on miskit maas, üks paber, ma pean selle huultega üles võtma. Midagi on seal, sääred surun põrandasse, hoian oma tasakaalu ja tagasi. Lähme veel. 4 ja tagasi. Kui me kõhuga ei toeta, siis me vajume hästi nõgusaks ära hakkama otsima. Toeta kenasti nukid teineteisele, nii enam-vähem 1 veel. Ja üles. Hästi. Jäta käed kuklale. 1 jalg ettepoole, teine päka peal. Lükkan läbi jalgade üles ja kõverdan tagasi. Väljastest üles ja tagasi. Koordinatsioon, sirutan mõlemad põlved, kõverdan mõlemad põlved. Sirutan mõlemad põlved, kõverdan mõlemad põlved. Käed pea peal, käed puusas, kuidas rohkem meeldib. Vist äkki jääb mul natukene pead.
Nagu kombeks saanud, vetrume all 16, 15, ühel joonel, ühel kaugusel. Ja loen veel 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, astu kokku. Jäta väike paralleel, lase käed alla ja lüli haaval alla põlved pehme. Üle traataia lähen, all hingan sisse, üle traataia tõusen tagasi. Üks kord veel lüli haaval alla. Ja lüli haaval üles. Vahetus teine pool. Astu teine jalg taha, nii et sa tead, kumb oli ees, kumb oli taga. See tunne on mine. Kuklas, puusa peal, kuklas, kontrollin alakõhuga asendin. Tagumise jalga lükkan põrandasse ja hakka tasapisi kõverdama ja üles. Kui sa oled kodus ja kus siis veel? Tasakaal tahab ära minna ja võib-olla sul on see võimalus näiteks natukene tasakaalu hoida, tee seda. Minu kõige suurem koht, kus tahan, et su tähelepanu läheks, oleks see vaagna põhi tõuseb, alakõht tõuseb, jälle mööda lülisammast on pikkus tunne. Isegi kui ma lähen alla, mul on selline tunne, et lülisammast serutab ennast üles. Ja kui ma tõusen üles, mul on veel pikem tunne. See on see pilatesel ka, et me kogu aeg pikendame lihast, et anda talle seda pikkust, lülisambale, et anda pikkust. Veel 3, 2 ja vetrume 16 väikest. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 leia välja hingamine ja keskus. Loen veel 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, astu paralleel ja päkad kannad maas, lüli haaval. Üle traataia tuli. Sisse ja välja hingan, surun jalad põrandasse. Üle traataia rullin tagasi. 2 tükki veel. Rulli üle. Liikuvus lülisambale. Samal ajal püsides tuuge. Ja üles. Saada ülesse ka käed, pane sõrm seongusse, pööra peoga saad laepuule ja liigu küljepainutus ja küljepainutus. Lase käed alla. Rulli ennast alla poole tee peale, kõverda põlved, toeta käed põlvedele ja lükka selku märks. Vaagna pöör, alapuu tõmbad sisse, sabaluu põranda poole, alaselja kumerus, ülaselja kumerus, pea vaba. Surun natukene kätega jalgade sisse, anna järgi. Võta kätega jalgade tagant üksteisest, tõmban samamoodi kumerus, alakõhtu sisse üles. Kuumer alaselg üle vaagna, üle selja. Kuklal pikkus. Ja järgi. Rullin lüli avamas. Noin. Kas saad kuskilt kinni võtta? Ma loodan. Pöid. Tuhara pingutab, jalga natuke tahapoole ja suru jalga käe vastu. Selline tunne, nagu jalg tõmbabki kätt veel selja taha ja korraks jääda. Lihtsalt sirutustunne läbi reie eespoole. Ja vabaks jalga alla. Teine pöiast hoia. Tugijala peal jään, lülisambal on pikkus. Jällegi surun jalaga, veidikese käe vastu. Võtab seda õlga kaasa, läheb nagu läbi kogu eespoole pikkus. Ja lase alla. Mõlemad, jah.
Rulli 2 korda veel alla, hästi pehmelt, sujuvalt. Hingates nii sügavale kui saad. Ja rulli sealt ülesse surudes päkkade kandadega põrandasse tõuse ülesse. Nii kõrgele kui saad. Rulli lülihaaval alla nii sügavale kui saad. Ja üles. Jääpäkkadele surusime peopesad kõvasti kokku, jalad põrandasse, keskosa tugevaks, õhk läks välja. Kõik, mis sa riiet all olid, see pingutas sügavam osa veel. Läksime pehme käega. Toon küll käed kokku, enam ei suru. Lasen kannad alla, jalad on vabad, aga ma tunnen seda seesmist pingutust vaagnaosalt. Talje keerelihas välja. On aeg avada käed ja teha üks kummarduskiitus teile seal teispool ekraani. Kõvasti plaksutada. Tubli töö on tehtud.